Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja tin bái beci zoruri hóbor loi házir ói, házir ói Gazar babote, Lebanonor babote, zin asé, bade Iranor babote, ehón zin nuclear or babote hotá solibo, inor babote kessú hoi. Toi házir onora foila cúrute report ziyán dekór, onora bái Donald Trump or to uggwá video maze hoiyé de, ite nizor galottú hoiyé de. Toi mani Hamasottún mani hátiyar hámaka félai di féla foribó, engori hoiyé. Mani Hamasottún hátiyar ki gora foribó, félai di féla foribó, engori domki diyé. Yar bade aró hoddin hátiyar no féladde óile Hamas hoddin lamba time foijjonto no táibo, mani domki diyé mari félaibo hoiyóre. Hátiyar no féladde, hátiyar féla foribó, no féladde óile Hamas lamba time foijjonto elakar maze no tákibo. Engori hoiyé bade last ot Donald Trump yíano hoiyé de, mani Hamasor torfóttu mani ki goijjé, hátiyar félai dibo hoiyóre toiyar óiye, agree óiye. Mani Hamase hátiyar félai dibo, engori bái Donald Trump nizor gale hoiyé. Óite fare Donald Trump nizor gale hotá yián hon, mani óite fare Hamase hoiyé de óite fare, zeén óibo óite fare, noóile banaiyóre hoilé fare. Mani mun mat Donald Trump hoiyé de hondilla gorí Hamas to hámaka hátiyar féla foribó, hátiyar no féladde óile Hamas lamba time foijjonto no táibo elakar maze. Yar bade hoiyé de mani Hamase hátiyar félaibolla bóli toiyar óiye, en hoiyóre Donald Trump video maze hoiyé. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde bái Hamas to, Hamase condemn goijjé Israele bái hámla goríyore uggwá en maincóre mari félaiye, zibáre kessú din age Israele eri diyé de. Mani Israele kessú din age Gazar uggwá manúic onora zibá dekóra foicá goríyore ibáre eri diyé. Kintu bái amottú zedde eri diba de, zemon Gazar maze mani ibar ham iba gorér, en time or maze Israele direct target gorí hámla gorí ibáre mari félaiye. Hamas torfóttu onora condemn goijjé, ibáre assassinate goijjé engori hoiyé. Mani dúka diyore maijjé. Onno ham goríyore. Yar bade bái Hamas torfóttu mani hoiyé de mani Israele ziyán goijjé yián óilde Gazar maze war crime goijjé hoiyóre bái Hamas torfóttu. Toi bái házir Lebanonor ekkán hóbor, Lebanonor babote kessú hoiyé, yar bade bái onora Iranor babote zin asé cúru goijjum, kiyólla hoilé beca beci zoruri hóbor asé Iranor. Ehón Amerikar loi hotá zin solibo inor babote, baár dec ókkole ki hoór, baár dec ókkole ki support der Iranore, ar bútore ki soler inor babote hoiyé. Házir report ziyán dekór onora, yián onora só, sóbir maze pura dóla dóla hodin onora só, 800 800 mikká ziyán miyula dóil soler. Ín bái, ín kessú no, ín hono miyula no, ín óilde bái chemical. Chemical ókkol Israele illa za helicopter bóriyore bái Lebanonor illa meri elaka maze, meri elaka asé de bái, ín maze chemical ókkol félar bái, yián kiyólla hoilé e zaga ín maze bái hono ekkán cis lagaile ar no fure fán. Hono ekkán cis lagaile bot mani mun mat bái onora soya. Ek lombor ma folo illa Lebanonor manúic ókkolore bái onora hoi faro. Hodún manúic 560 házaror uore manúic ehón displace bái, tará zaga ma ehón zai no farer, illa Israelor border elaka loiyore, buzó né? Toi bái e elaka inor maze Israel bái zaga inor ma chemical félan mani, e zaga inor maze bái hono ekkán jinis lagaile no uribo bái. Hono ekkán jinis lagaile, hono ekkán hoile hono ekkán jinis no uribo bái zaga inor maze. Bekar banai félar bái zaga ókkol inore. Toi bái Israel chemical ókkol dhale. Toi bái fottí din hámla ókkol gore, aijja hámla goron zere manúic mara giyé bái Lebanonor maze. Toi onora só bái hondilla naforoti kom, só bái hondilla naforoti kom. Folostini manúic ókkol marer de, mare West Bank or maze zulum gore, Syria r maze hámla gore, Lebanon or maze hámla ye gore de gore bái, zobin or maze bái, zobin, só zobin asé de bái, inor uore hono mani sára bái, chemical ókkol dhali dhali, chemical ókkol dhali dhali re, félai félai hono ekkán hasar bar gori no fara zaga, Lebanon or zaga, saf gori Israel borbad de félar bái. Onora zibá dekór, video bútore screenshot gori loi de, helicopter aiyóre engori mani ki gore diya. Dilla chemical ókkol só zobinor uore félar de bái, borbad zaga fán. Keti hola, agriculture mani keti hola gori no fara, hono ekkán amodoni gori no fara, borbad de félar Lebanon maze. Toi bái, házir añí onora Iranor babote hóbor zin asé, inore cúndor gori video só, report só, explain goijjum bái. Toi bái, házir foila cúrute ekkán hóbor ziyán óiye, yián óilde bái, Iranor zibá IRGC group asé, Revolution Guard, ibar bái Supreme Leader ibar óibo, illa Europe terrorist list ot maze golai diye, añí fottí din hóbor ma onora hoi, hóbor yián hoó fore de kiyólla, yián loi taallukat gori hóbor ókkol at asé de, tolla onora ibar babote hoó fore de. Toi hás gori ore UN or torfóttu bái mani hoiyé de, Europe dece ziyán goijjé yián hono kanun or maze gori no fare, illegal engori hoiyé bái, hás gori kiyólla engori Europe or ham no bái, ar decor giya honna ki honna mani gura IRGC group bái, gura dec solar de uggwá group bái, mani uggwá military group, endilla uggwá group ore ete terrorist list ot maze golai di féla hoile bái, sadaron hotá niki yián? Bilkul no bái. UN or torfóttu de mani yián ki goijjé mani endilla gori no faribo yián bilkul hélaf. Yián kanun mani endilla nai, engori bái UN or torfóttu mani Iranore support goijjé yián maze. Kiyólla hoile IRGC uggwá group bái gura dec solar de, tor Iranor hodún maincóre solar de, endilla uggwá group ore bái ete terrorist list ot maze golai don hoile yián sadaron hotá no. Etolla bole UN e bái Iranor sát diye, illa Europe e ziyán goijjé, Europe e hás gori Amerikare kúci goríballa buli, Amerika de Israele, Israelore kúci goríballa buli ín goijjé diya. Iranor IRGC group e terrorist list ot maze golai diye. Háli zeén ók, kintu UN e bái Iranor sát diye. Tó báiyain, arekkán hóbor óilde sobse dhoóñr hóbor, háziri Netanyahu torfóttu hoiyé dé báiyain, mani añára toiyar así, zibá yar age 12 din na jong soillé, íbattún baró mozbut goríyoré juab dibálla bóli Amerika, mani Iranoré dhoóñr gorí hámla goríballa bóli Iranor hélaf, mani endilla ki así, añára toiyari goijjé así, en hoiyóre báiyain endilla Israel torfóttu, Netanyahu torfóttu hoiyé. Yá bade aró ítar torfóttu hoiyé dé, Donald Trump e kiyólla Iran loiyóre hotá hoibálla saádde honó hoó báiyain hoiyóre hoiyé. Yá bade báiyain arekkán hotá eçé hoiyé dé yían óilde, mani Amerikalla añárálla asé taallukat mozbutor sáte hotá hoóat así. Mani Amerikalla Israel añára asé, mani Israel Netanyahu hoódde añára Amerikalla asé foijjonto cúndor hotá hoóat así. Toi ítar torfóttu yían hoódde aññí hoói no fari Donald Trump e kiyólla Iran loiyóre deal goríballa sar. En hoiyóre yó ítar torfóttu hoiyé báiyain. Ki ítar torfóttu ekkán jinis ki hoiyé dé, 12 din na jongottún baró mozbut gorí mani juab diyum en hoiyóre, endilla mani hámla goijjum en hoiyóre Iranor uore en hoiyóre dhomki diyé Netanyahuye. Tó báiyain, házir ekkán sobse dhoóñr hóbor de Raciar zibá ambassador UN or mazé asé, íbar torfóttu hoiyé dé mani military zibá operation solaibó hoiyóre mani ki hoór, Amerikaye military action loibólla sar, Iranor uore military hámla goríballa bóli sar, añára bilkúl íbaré reject gorí, añára bilkúl íbar hélaf. Iran loiyóre mani diplomacy torika loiyóre mani hotá hoiyóre mamlaré ki gorédde óile mani goró en hoiyóre hoiyé. Mani Raciar torfóttu hoódde hotá hoiyóre mamlaré diplomacy cán goríballa bóli kucíc goró, military action lowa hoódde añára bilkúl support no gorí en hoiyóre mani Raciar torfóttu hoiyé UN or mazé. Tó ekkán sobse beci dhoóñr ar zoruri hóbor báiyain háziri óre. Hotá báiyain cúkkurbare cúru óileyo, mani soredde dinor mazé óileyo, tó báiyain háziri hotá bonibo fán no lage, kiyólla hoilé báiyain report mutabek endilla Amerikar torfóttu saádde hondilla hoilé mani endilla sirif Irane nuclear program ore hótom gora yían saádde no, Irane mani endilla ki limited missile range, mani Irane zin lamba lamba báiyain dure dure za foijjonto, Israelor uddú mani baade uddú za foijjonto zin missile ókkol lamba lamba range ola asé, íinoré yó báiyain limited gorí felaibálla, íinoré yó homai felaibálla bóli óre kucíc gorér. Ar Israelor dhomki ókkol de dé íino no dibálla, mani íino din option raké dé Amerikaye, sirif nuclear program hótom goille noóibo en hoiyóre, mani tottú Israelor dhomki diya, no diya foribó, missile ókkol zin dure dure za de asé, íin no bana foribó. Ei nuclear program ore hótom gora foribó, nuclear hótom gora foribó. Yá baade endilla China loi mani honókkan tel besi no, tel tul besi no faribi, China loi dure táka foribó, taalluk gorí no faribi. Toi endilla zin elakar mazé proxy group ókkol asé, mani Hamas, Hezbollah, militias group ókkol asé, íinoré support gorí no faribi. Amerikaye hoódde. Tó báiyain, onora báfo sai. Irane bar bar hoódde, añára sirif nuclear ore, arekkán report or mazé báiyain hoódde Irane, añára nuclear ore 3 bosórolla bóli óre uranium enrichment zin asé, nuclear banade sis ókkol asé, íinoré uranium, íinoré baár decóre 3 bosórolla bóli dibálla bóli toiyar asé, en hoiyóre Irane hoódde. Tó báiyain, Irane sirif ettor hotáre yíanolla Irane yían razi diya. Ki hoódde? Yían furu saf zibon bórolla no, sirif 3 bosórolla bóli óre arekkán decór mazé dibálla razi asé dé, third decór mazé, en hoiyóre Irane hoódde. Tó báiyain, Irane hoódde añára missile or babote honó hotá no hoiyúm. Toi decór bútore manúic ókkole giraftar gorédde báiyain Irane, Iranor hélaf zin protest ókkol gorér. Tó báiyain, íinoré giraftar no goríbálla bóli Amerikar torfóttu report or mazé endilla hoiyé. Tó báiyain, hás gorí endilla hotá bilkúl no bonibo fán lage, mun mar sai halot hondilla, hotá bonibo fán no lage, kiyólla hoilé Amerika báiyain ze demanding goijjé, China loiyóre taalluk no goitté hoilé báiyain China loi tel no besibálla hoilé endilla report ókkol lok fa za. Tó báiyain, onora báfo sai. China ze China báiyain endilla en time or mazé Iranor sáñt der, Iranor tel ókkol fura duniyai honó dece báiyain Iranor tel ókkol kini no faredde time or mazé báiyain, kiyólla kini no faredde hoilé Amerikaye sanction lagai diya no zire. Honó dece dhoore, Amerikar dhoore Iranor tel ókkol no kine báiyain. En time or mazé báiyain China Iranor tel ókkolore kine. Tó báiyain, Iranor hondilla faida ókkol gore. Toi Iranor, tó báiyain, Chainaró beca beci faida ókkol ór. Ótolla bóli Amerikaye no saádde Iranoró faida ók, Chainaró faida ók báiyain. Kiyólla hoilé Iran to dui lombor ducmon, China ek lombor ducmon Amerikar. Ótolla bóli óre Amerikaye yián goittó sár, kintu báiyain, mun mar báiyain nuclear uranium enrichment zin asé, uranium ókkol zin asé nuclear banade, íin baade ar honókkan sisor babote zodi hotá hoódde óile bilkúl hotá no bonibo báiyain. Bilkúl hotá no bonibo. Missile or babote hoileyo, elakar mazé group ókkolore support gorédde ínor babote hotá hoileyo, endilla ar ki asé, endilla China loi taalluk asé hoileyo, bútore manúic ókkol zin arrest gorédde asé Irane, ín Iranolla hótara de tolla arrest gorér. Endilla manúic ókkol arrest no goitté hoódde óileyo, honó ekkán Iran ar no manibo, Irane sirif ekkán sis loi manibo hoi zadde yián óilde uranium zin asé, ín ekkán decóre Raciare dibálla bóli toiyar asé, 3 bosórolla bóli, yián ekkán toiyar asé de Iran. Yián ekkán loi hotá hoiyóre bonedde óile bonibo, noóile no bonibo báiyain. Toi báin hás gorí saiyó na, añára keno muntu. Toi onora toiyar táiba, añí onora hoiyum. Toi sai báin, yá bade arek hotá ókkol zin Iranor torfóttu dómki ókkol der, battú dómki ókkol aiyé, inor babote kessú fúni. Toi báin hás gorí re, illa Al Jazeera de ar de New York Times hoiyóre uggwá Amerikar giya asé, news asé, channel. Íba de Al Jazeera báin dawa goijjé de, mane Iranor uggwá giya, Iranor official hoó de, Ibrahim hoiyóre uggwá mane official e, mane Irane uranium or babote honó hotá no hoibó hoiyóre báin ekkán hotá solaiyé news or mazé. Toi báin Iranor torfóttu bilkul yián ore inkar goijjé. Toi báin hás gorí onora uottú arekkán Al Jazeera report ziyán aiccé báin, yián or mazé hoó de hás gorí Donald Trump or ibá ki asé, illa ziyór zamai asé, Donald Trump or ziyór zamai damat hoó de diba. E ziyór zamai itte ehón Qatar or mazé mane aiccé hoór báin, kiyólla hoilé Iran loi re hotá hoibó de, Iranor babote báin zin deal goríbo, agreement negotiate goríbo, Oman or mazé, er bútore zibá Amerikar delegation or dhañi aibó, e dhañi ibar mazé hás gorí illa Donald Trump or ziyór zamai asé báin. Hás gorí tolla itte yó aiccé. Hoçé aiccé de, Qatar or mazé itte aiccé de, illa Amerikar advisor, Donald Trump or advisor ókkol aibó, illa Donald Trump or manúic ókkol aibó. Iranor torfóttu, Amerikar torfóttu advisor itte mane main manúic óibo. Iranor foreign minister, Iranor delegation or party, Iranor zibá delegation táke, ibar mazé main manúic óibo de Iranor foreign minister. Buijjó né? Untú óilde, Donald Trump advisor, era to Iranor foreign minister óibo, abar tarar lam tatar bout manúic ókkol tákibo. Zin lam esalot to, Donald Trump or ziyór zamai aiyér, illa ar bout Donald aibó. Kintu illa Donald or hotá solibo Oman or mazé, illa cúkkurbare 10ta, mane cúkkurbare, din diye, dinor 10ta baze óit fare, mane ze hono time óit fare, onora hobo sode time mazé, Ítara hotá hoówa cúru goijjé, mone hoó tarár torfóttu hotá neilé aiyé de hámaká cómoi laibo. In next dinor mazé onora explain goijjum hámaká. Aiccé de óile muntu. Toi báin házir ekkán sobse dhoóñr hóbor báin, en time mazé báin Irane ki goijjé hoi faron báin, Iranor zibá IRGC asé, IRGC group asé, íba navy báin diyan foijjonto endilla jaház tel loiyóre zadde endilla báin Gulf, endilla Persian Gulf elakattún báin Iranor muúntu zadde time mazé báin dóri félaiye báin. Hoçiyar né hoçiyar ín no hoó, kintu báin duiyan hoiyóre hoiyé, kessú report or mazé báin endilla baár decór 15 zon foijjonto endilla ze crew member accíl, jaházor mazé, duniyar jaházor mazé, taráre yó mani dóri félaiye, endilla diyan jaházó Irane seize goijjé, dóri félaiye. Yá bade báin endilla ére mani endilla 1 million 10 lak foijjonto litar foijjonto tel asé engori hoiyé báin. Report or mazé bos eddur hoiyé. Te manúic ókkole zin dóijje, te mane jaházore soladde, telor jaház inore. Te in baár decór en hoiyé bos, in hon decór, hon decór ino no hoó, jaház hon decór, hon kumpanir, inor babote hono ekkán explain no goré. Irane bos eddur report diyé de, diyan jaház añára seize goijjí, 15 zon foijjonto baár decór crew member ore yó mane añára ki goijjí, endilla foreign endilla giya ókkolore añára ki dóri félaiyi, en hoiyóre hoiyé. Ére 1 million foijjonto mane endilla ki asé, tel asé duni jaházor mazé en hoiyóre hoiyé. Tobe hás gorí en time or mazé zibá Hasan Nasrullah Hizbullah group or security general accíl, íbar báin foribar loiyóre yó supreme leader zibá asé báin íba Iranor mazé, mane íbar foribar loiyóre dola óiye báin. Har foribar loiyóre? Hizbullah, Lebnanor Hizbullah group or zibá commander báin security general, buijjó né, zibá asé Soiyod illa Hasan Nasrullah accíl, íbar foribaror manúic ókkolore IRGC zibá group or ki asé báin, Revolutionary Guard or Khamenei asé, main kam supreme leader hoilé to onora sinor. Íba tará dola óiye báin, en time or mazé báin, illa Lebnanor zibá Hizbullah group or commander zibá mara giyé báin, onora hoi faro Hasan Nasrullah to mara giyé, íbar foribaror manúic ókkol zin asé Iranor mazé íba, egana guccí tará loi dola on hoilé yián ekkán dhoóñr bahaduri hotá. Ar en time or mazé Irane báin doriyattú zadde jaház ókkolore, telor jaház ókkolore báin dóra hoilé yián ekkán dhoóñr bahaduri hotá báin. En time or mazé Amerika side ottu gijjé de time or mazé honó Arob dece sáan no dódde time or mazé, honó musolman dece sáan no dódde time or mazé báin, yián bicí dhoóñr himmotor hotá. Tobe hás gorí en time or mazé zibá Iranor army chief asé, íbar torfóttu hoiyé de, mane, añára bilkul mane toiyar así. Toiyar óibolla buli hoiyé, toiyar así en hoiyóre, báin, Iran zibá armyr chief asé, íbar torfóttu abar aijja noiya goríyore, bicí deri no óite, íbar torfóttu statement jari goijjé, mane gura video onora zibá dekó, añára buli de, onora só eta to second ot asó, video onora, video hono onora abase no buziba, download goitte bicí muckil ói zagói, mobile restart gorí furan mobile save mariba, tóile download gorí onora lamai no dahái dibo. Dahái no fari zin, bout video download dine kessú zin ó, iyan onora dahái no dóile de, report loi hoi félai dibo, buzai di félai dibo. Te íbar torfóttu hoiyóre mane illa boyan diye, domki diye. Tobe házir añí onora uggwá video dahám, ze video mazé báin Iranor mas dóre de manúic hodún na báin, doriyar mazé endilla mas ókkol dóre de, ítara báin lorar de. Mane Amerikar jaház ókkol zin Iranor elakar mazé onora video soiya. Amerikar jaáñs ókkol endilla Iranor elakar mazé aiccé, doriyar elakar mazé báin. IRGC guruf or torfóttu manaiyé goijjé, mane mas dóre de manúic ókkol mane Amerikar jaáñs loi disturb, jaáñs ókkol ziín asé ín dháke no zaibálla, tazaibálla báin. Toóu tará báin Amerikar jaáñs dekíle báin Iranor manúic kendó hoi no fare, beci himmot ola báin. Mas dóre de báin, ítara dó mane Amerikar jaáñsor loraibálla saádde báin, mane direct lorai lagai de goi jaáñsor dháke. IRGC guruf or torfóttu Iranor sorkaror torfóttu mana goillé báin, taráu ki goré, uza no zagói. Eilla, mane Amerikar jaáñs dekíle motó guccá hoi zagói, dui decólla bóli hótara, añárálla bóli hótara, en hoiré báin, direct jaáñsor mazé ki goré, tará jaáñsor duwa, jaáñsor lagai de goi. Hono Amerika tarár hono hámla no goré, no goillé kintu jaáñsor lagai de goi, tará guccá gorí gorí, duñra jaáñs ínoré. Tóu báin, házir añí onoráre endilla uggúa, ar uggúa en video deháiyum de, zibár mazé báin hátiyar ókkol Iranor intelligence ókkole, agency ókkole báin hátiyar ókkol ziín dóri félaiye, endilla hátiyar ókkol báin onorá dekíba video mazé. Beci báin háziri bála ham gorí onorá só video mazé. Toi zeéne fare ene Iran báin onorá hátiyar ziín dekór báin beci hótornak hátiyar báin, onorá ziín gura gura súri dekór báin, ín zodi átor muçót rakí honíkkar báin goddon asé onorá súri ín gólai zodi lukai féla súri, hót no óibo báin. Ín loi jasusi gorí gorí, endilla Amerika ar Israeli intelligence ókkol ze Mossad, CIA asé, ítara endilla gúraiyóre Iranor bútore gólai de. Ín hono Iranor mazé bana súri no báin, ín onorá ziín dekór ín. Ín Iranor mazé toiyar óde súri, ín endilla baár decór mazé, advance dec ókkolor mazé toiyar óde endilla súri báin. Amerika Israel toiyari goré, endilla bana, yá bade Iranor mazé jasusi goríyore báin, endilla esmali goríyore, sur goríyore báin, endilla hono gurufór áte tiañ foicá diyóre báin Iranor bútore gólai supply goré, endilla zino zoriya báin Iranor bútore endilla ín loiyóre beca beci ki goré, luksán ókkol goré. Ín loiyóre beca beci luksán ókkol goré. Toi báin zino zoriya báin Iranor bútore hétolla to beca beci luksán ó. Iranottu ín bout age gorá foitto, kintu báin ehón alhamdulillah bout kamiyabor sáte ham ín goré, tará ínore dórer. Endilla onorá to hoi fari, ar age bout deháiye de asé, endilla manúic ókkolore arrest goré de asé, Israel de Amerikalla jasusi goré de endilla manúic ókkol, endilla 50 zon, hozon endilla report ekkán añára lok fai, añáttu report añára dekí añára de. Toi báin endilla alhamdulillah Iran kamiyabir sáte jasus ókkolore dórer, hátiyar ókkol endilla Iranor bútore gólai gólai alak alak zagat aijjé de, endilla hátiyar ókkol yar age onorá beca beci dehái, ye onorá ziín dekór video ibá. Er mazé ín sá báin, hodin dekkón báin, ín gín hátiyar báin. Iranor bútore ehón Amerika de Israel ziín gólai báin, ínoré estemal gorí gorí Iranor hodin luksán gorér. Añáttu to onoráre buzá no foribó, onorá to dekór. Hodún commander 12 dine jongor mazé mara giyé. Buijjó né? Toi báin, hás gorí onoráre yián to ekkán hotá abar repeat goijjum de yián óilde, ekkán report abar buzaibálla saiyum de yián óilde Iranor báin hotá ziín solibó, Irane manibó hoiyé de hotá. Irane endilla óile goijjum de, yá bade óile no goijjum, en hoiyé de hotá ín hondin de báin. Irane uranium ziín asé, ínoré tesara decóre 3 bosórolla bóli dibó, dibolla bóli agree goríbo. Mane Iran mane razi asé de ínor hotá hoóidde onoráre. Iran razi asé de uranium ziín asé, ekkán decóre 3 bosórolla bóli agreement gorí dibolla razi asé Iran. Foila lomboror mazé. Dusára lomboror mazé uranium mane nuclear technology tohón Irane zane bái, nuclear or babote hár ekkán jinis zane. Toi báin, e ínoré hono mikká share no goríbolla bóli, mane nuclear banade technology ziín asé, ínore hono ekkán decóre mane supply no goríbolla bóli, share no goríbolla bóli hoódde óile, yíanoto razi asé. Mane uranium oinno ekkán decór mazé dibolla hoódde óile razi asé, nuclear banade technology oinno decóre no dibolla hoódde óile yíanoto razi asé Iran. Toi Irane hoódde, mane Iranoró kessú uranium diya foribó. Mane hár ekkán decór mazé uranium lage de, kiyólla hoilé karung banaibolla bóli uranium lage. Arob dec ókkolottu zorurot, hár ekkán decóttu tura tura háli. Ín ebbe hom eri karung banade bóli. Toi ín mane Iranoré ín diya foribó hoiyé, hoiyé Irane. Yá bade báin, mane ín bade oinno kessú báin hotá ókkol hoódde óile, toi báin Irane hoódde mane hotá no bonibó, en hoiyé báin expert ókkole hoór. Expert ókkole hoódde Iran to agolóti hoiya asé, báin Iran to agolóti no manoiya. Buijjó né? Kintu fura duniyai mane zetomma beca beci hoór fottí ekkán dece, ar Amerikaye zetomma side out hátiyar hodin aní kiri félaiye. Toi báin Amerikattú notokkán hámaká bana laibo. Bana ekkán no laibo né? Mane Irane uranium arekkán decóre gosái di félaiye, étalla bóli Iranor uore hámla no gorí añára aigí goi diya. Endilla hoiyóre ekkán bana laibo. Noóile Donald Trump ottu córom laibo, beizzoti óibo Donald Trump or, kiyólla hoilé hángam gorí edún military endilla Arob decór mazé endilla zoma gorí gorí hátiyar ókkol aní gorí hámaká córom to laibo Amerikattú, étalla bóli Amerika ekkán wajá fafán, Amerika ekkán bana fafán, Irane ekkán bana dibolla bóli ki gorédde, toiyari gorédde, Iranottú hono dito mon asé de, bilkul nái. Iran, Iranottún uranium ódde dibolla bilkul toiyar nái Iran. Toh mojburi óre diba de, ho bosórolla diba hoódde Iran, 3 bosórolla diba hoódde. Yá bade Iranor uranium zin asé, Iranore abar wafes dafala foribó. Iran razi asé de, sirif Raciare dibolla razi asé de, endilla report ot mane onora haille furu hóbor tui. Oinno hono decóre dibolla razi nái. Kiyólla hoilé Oinno honó decór báin Irane biccác nogoré, Arob decór te frodda nogoré. Mani Amerikar de Israel zendilla biccác nogoré Irane, ei Arob dec ókkolore báin endilla biccác nogoré. Ettura amra biccác goillé Irane dahá za de ere bútore báin, giyare biccác goré Racia, Caina, North Korea, ín goré báin. Ere musolman decór bútore ekkánoré to biccác nogoré báin, kiyólla nogoré báin. Onora ze musolman dec ókkol asé báin, Iran bade. Ar zedún musolman dec ókkol onora dekór, ín bekkín Amerikar de ehón dong de báin, bekkíne fen bori añgi di felaibo. Fottí dec, musolman decór president ókkol, prime minister ókkol, baccá ókkol asé, fen bori añgi felaibo. Amerikaye ziyán hoibo hoógoi, ji sir, ji sir, en hoi soler de Arob dec ókkol, ín buzó né? Kintu báin Irane ín nogoré. Toi Amerikar de Israel, hás gorí Amerikar ebbe best ducmon honnún hoi fare né báin, Amerikar hotá ek frodda no fúne de ducmon Caina, Racia, North Korea. Toi báin Iranor dus ín óibo de no né? Iranor dus honnún óibo báin? Amerikar hotá fúne dun óibo náki Amerikar hotá no fúne dun Iranor dus óibo de? Bilkúl Amerikar hotá no fúne dun Iranor dus óibo de. Exactly endilla Arob dec ókkol Irane bilkúl biccác nogoré. Toi aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi yián añárar report hodin ahir hotá zin hoiyí, iman beci zoruri hóbor. Kissú bái endilla spelling goittó sailé nila report sára óile bati hotá zin zoruri hotá hoilé tará guccú zagói fán lage añáttun. Kissú to no hoibolla hoó. Hái, zai no ók, onora zeddúr foijjonto ze bái sai tarare dilor bútore cúkuriya. Assalamu alaikum. Video gán share goriba, channel ore ekbare subscribe gori rakíba, zetará no goró. Ar bec kom óile comment ot hoi aiba. Assalamu alaikum.